Feasgar math agaibh, a chàirdean, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu dòigheil. Is mise Joy agus tha mi air mo dhòigh a bhith air ais còmhla ribh airson leth-uair a thìde eile de phlòigh agus de bhèarsan. Agus dhuibhse a bha seo an-dè, fàilte oirbh air ais. Dhuibhse nach robh, fàilte oirbh. Agus na gabhaibh dragh idir mura robh sibh an làthair an-dè. Cha leig sibh leas rud sam bith airson seo agus cha leig sibh leas a bhith seo fiù 's an-dè. Is mar sin, cuiribh air falbh gach rud a th' air na bùird agus an aon rud air a bheil sinn feumach, 's e dearbhadh gu bheil an chat agaibh ag obair. Lorgaibh an chat, am putan air a bheil chat, tha sinn a' dol ga chleachdadh tron t-seisean seo mar as àbhaist, agus a thidsearan, 's ann oirbhse a tha an t-uallach airson seo. Is mar sin, rud a bhiodh math airson tòiseachadh tòiseachaidh, 's e cluinntinn cò sibh, càit a bheil sibh, agus, och, cò ris a tha an t-sìde coltach, tha i mosach a-muigh an seo far a bheil mise. Tha i glas, tha i gruamach agus tha an t-uisge ann. Nach inns sibh dhomh ma tha a leithid cheudna agaibhse, no 's dòcha gu bheil i soilleir, grianach, blàth fiù 's, tha i gu math fuar an seo. Ach chan eil sin gu diofar, leis gum bi leth-uair a thìde de Ghàidhlig againn son ar blàthachadh. Agus fhad 's a tha sibh a' sgrìobhadh anns an chat mu dheidhinn na sìde, 's dòcha gun toir mi beagan a bharrachd fiosrachaidh dhuibh mu dheidhinn na Gàidhlig. Thuirt sinn an-dè gum buin a' Ghàidhlig do theaghlach cànain air a bheil na cànain Cheilteach. Ach 's dòcha nach bi fios agaibh cuideachd gu bheil dà mhìr, dà mheang air a' chraobh seo, agus air a' mheang againne tha Gàidhlig na h-Alba, Gàidhlig na h-Èireann agus Gàidhlig Mhannanach. Sin a' Ghàidhlig a th' aca ann an Eilean Mhanainn. Agus tha sin a' ciallachadh gun tuig sinn càch a chèile gu ìre mhòr. Tha na cànain seo gu math coltach ri co-oghaichean. Tha tòrr ann a tha gu math coltach ri chèile, ach tha diofaran cuideachd ann uaireannan leis na fuaimeannan no leis an litreachadh cuideachd. Agus tha mise a' smaoineachadh air na trì cànain sin mar theaghlach, agus cuideachd tha mi a' smaoineachadh air Seachdain na Gàidhlig mar theaghlach, leis gu bheil daoine ga comharrachadh air feadh an t-saoghail. Agus creid seo, a chàirdean, tha cuid againn ann an Argentina, tha cuid ann an Canada, tha cuid anns na Stàitean a tha cuideachd a' comharrachadh Seachdain na Gàidhlig. Ach 's dòcha gu bheil iadsan a' faireachdainn beagan nas blàithe na tha mise an-dràsta, tha i rag reòite far a bheil mise, agus tha mi a' faireachdainn gu bheil mi feumach air blàthachadh. Dè mu dheidhinn òran beag air am bi sibh uile eòlach? Tha mi cinnteach gun aithnich sibh uile an t-òran, ceann, gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas, ceann, gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas, sùilean, cluasan, beul agus sròn, clann, gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e glè mhath sin a ghabhail an-dràsta son ar blàthachadh. A bheil sibh deiseil le ur cinn? Tha sinn a' dol a thòiseachadh an seo. Aon, dhà, trì, ceithir. Ceann, gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas. Ceann, gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas, agus sùilean, cluasan, beul agus sròn. Ceann, gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas. Dè ur barail, an robh siud furasta? Tha mise a' smaoineachadh gun robh. Nise, an àite ceann gach turas, tha mi ag iarraidh gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas. Chan eil mi ag iarraidh ceann sam bith a chluinntinn. Aon, dhà, trì, ceithir. Gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas. Gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas, agus sùilean, cluasan, beul agus sròn. Gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas. Dèan sinn rud beag nas duilghe e. An turas seo, chan eil beul againn, chan eil againn ach mm airson beul. Deiseil? Aon, dhà, trì, ceithir. Gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas. Gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas, agus sùilean, cluasan, agus sròn. Gualainn, glùinean, cas, glùinean, cas. Dè bheir mi às an turas seo? Dè mu dheidhinn glùinean? Chan eil ceann, glùinean no beul againn. Aon, dhà, trì, ceithir. Gualainn, cas, cas. Gualainn, cas, cas, agus sùilean, cluasan, agus sròn. Gualainn, cas, cas. Tha e a' fàs ro gharbh dhòmhsa. Aon eile. Dè mu dheidhinn sùilean? Chan eil sùilean againn nas motha. Seo am fear mu dheireadh, agus nì sinn nas luaithe. Aon, dhà, trì, ceithir. Gualainn, cas, cas. Gualainn, cas, cas, agus cluasan, agus sròn. gas. Tha sin doirbh, a chàirdean, ach 's math a rinn sibh uile a rinn a' chùis air. Agus a-nis, leis gu bheil sinn air ar blàthachadh deiseil agus deònach, dè mu dheidhinn abairt eile a tha againn ann an Gàidhlig? Bidh cuimhne agaibh gun tuirt mi an-dè gur e Latha Abairt na Gàidhlig a tha ann Diardaoin. Agus mar sin, shaoil mi gum biodh e fìor mhath aon abairt ùr ionnsachadh gach latha. Agus uaireannan tha thu a' fàs sgìth dhe rudan, agus tha thu ag ràdh riut fhèin, sin e, chan eil mi ag iarraidh an còrr. Fòghnaidh na dh'fhòghnas, no enough is enough. Sin agad e, tha mi deiseil. Fòghnaidh na dh'fhòghnas. Agus tha an abairt seo uabhasach furasta a chleachdadh. Dh'fhaodadh tu ràdh, ah, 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 cha d' iarr mi seo a-rithist. Fòghnaidh na dh'fhòghnas. No 's dòcha gu bheil thu ag ithe teòclaid, agus tha thu air an uiread ithe, gu bheil thu a' faireachdainn gu bheil thu a' dol a chur a-mach. Agus anns an t-suidheachadh sin, dh'fhaodadh tu ràdh, oh, no, cha ghabh mi an còrr, fòghnaidh na dh'fhòghnas. Cuiridh sinn an abairt sin anns an chat, agus feuch an cleachd sibh fòghnaidh na dh'fhòghnas. Uill, chan eil mòran ùine air fhàgail agaibh san sgoil, ach 's dòcha a-nochd no fiù 's a-màireach mus coinnich sinn a-rithist. Fàilte gu Bun-sgoil Ghleann Chamuinn. Is mise Bria agus tha mi 11 bliadhna a dh'aois. Is mise Abby agus tha mi 11 bliadhna a dh'aois. Is mise Logan agus tha mi 9 bliadhna a dh'aois. Is mise Maddie agus tha mi 10 bliadhna a dh'aois. Is mise Isabella agus tha mi 9 bliadhna a dh'aois. Is mise Adam agus tha mi 9 bliadhna a dh'aois. Is mise Amelia agus tha mi 8 bliadhna a dh'aois. Is mise Innes agus tha mi 8 bliadhna a dh'aois. Is mise Marsaili agus tha mi 7 bliadhna a dh'aois. Is mise Calum agus tha mi 7 bliadhna a dh'aois. Is mise Mila agus tha mi 6 bliadhna a dh'aois. Is mise Florian agus tha mi 5 bliadhna a dh'aois. Is mise Sophia agus tha mi 5 bliadhna a dh'aois. Is mise Calum agus tha mi 5 bliadhna a dh'aois. Tìoraidh! Uill, a chàirdean, sin càirdean ùra. Bha mi ag ràdh ribh an-dè gur e an rud as fheàrr leam mun a' Ghàidhlig gu bheil iomadh pàiste air feadh an t-saoghail ga bruidhinn, agus gu bheil feadhainn ann a tha coltach ribhse ga h-ionnsachadh agus ga bruidhinn cuideachd anns an sgoil, agus shaoil mi gum biodh e math coinneachadh ri cuid aca. An-diugh, chuala sinn bho charaidean ùra ann am Bun-sgoil Beinn Chamshron, agus 's e sgoil mhòr a th' innte, mòran phàistean ag ionnsachadh na Gàidhlig an sin, agus bha e fìor, fìor mhath tachairt ri cuid dhiubh, agus tha mi cinnteach gun cluinn sinn barrachd bhuapa ann an ùine nach bi fada. Nise, leis gu bheil sinn an seo, leanaidh sinn oirnn leis an ionnsachadh, agus tron t-seachdain-sa bidh sinn ag ionnsachadh òran ann an Gàidhlig, agus mar a bha mi ag ràdh an-dè, chan eil dad nas fheàrr na do ghuth a thogail le daoine eile. Fiù 's mar a tha sin eadar a h-aon, chan eil e gu diofar. Feuchaibh co-dhiù. An-dè, dh'ionnsaich sinn a' chiad phàirt, a' chiad rann às an òran ainmeil aig Runrig, Tìr a' Mhurain. Agus bidh cuimhne agaibh gun tuirt mi gur e ainm eile a th' ann airson Uibhist a Deas. Tìr a' Mhurain, far-ainm airson Uibhist a Deas. Agus tha sin a' tighinn bhon fhacal muran. Sin planntrais a bhios a' fàs air a' mhachair. Tìr a' Mhurain far an lorg sibh muran. Agus dh'ionnsaich sinn a' chiad phàirt, ach saoilidh mi gun nach dèanadh e cron dhol thairis air na faclan an-dràsta, gus dèanamh cinnteach gu bheil cuimhne againn orra. Bha ceithir loidhnichean ann. A' chiad loidhne, fàilte gu mo dhàn. An dàrna loidhne, sìol is meas nam bàrd. An treasamh loidhne, am foghar bha feitheamh orm, agus an uair sin, rud mu dheireadh, an latha 's a bha mi òg. Sin agad e. Dè mu dheidhinn, a chàirdean, ma dh'fheuchas sinn ri sin a ghabhail an-dràsta? A' chiad phìos gus an cuimhnich sinn air. Rud a nì mi, gabhaidh mise e an toiseach, faodaidh sibh èisteachd riumsa agus an uair sin nì sinn còmhla e. So bha a' chiad rann a' dol mar seo. Fàilte gu mo dhàn, sìol is meas nam bàrd, am foghar bha feitheamh orm bhon latha bha mi òg. Agus an uair sin thèid sinn a-steach dhan t-sèist. Dè mu dheidhinn, am feuch sinn uile sin? Fàilte, aon, dhà, trì, ceithir. Fàilte gu mo dhàn, sìol is meas nam bàrd, am foghar bha feitheamh orm bhon là bha mi òg. Math fhèin. Nise, tha tòrr fhaclan an sin. 'S dòcha gun dèan sinn aon uair eile, gus am faigh sinn gu math cleachdte ris na faclan, leis gu bheil an t-sèist an-diugh, sin a tha sinn a' dol a dh'ionnsachadh, uabhasach furasta. Nise, an rann a h-aon, aon uair eile. Aon, dhà, trì, ceithir. Fàilte gu mo dhàn, sìol is meas nam bàrd, am foghar bha feitheamh orm bhon là bha mi òg. Sin sibh fhèin! 'S math a rinn sibh. Nise, feumaidh sinn an t-sèist ionnsachadh, agus a-rithist, chan eil ann ach ceithir loidhnichean, ach tha iad uabhasach goirid. An turas-sa, a' chiad loidhne, trobhad is coisich rium. Trobhad is coisich rium. Càit a bheil sinn a' dol a choiseachd? Uill, ri taobh a' chuain, agus sin an dàrna loidhne, ri taobh a' chuain. Trobhad is coisich rium, loidhne a h-aon, ri taobh a' chuain, loidhne a dhà. Feuchaidh sinn air an dà loidhne sin. Trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain. Is dè thachras an sin? Is seallaidh mi dhut. Is seallaidh mi dhut tìr a' mhurain. Dè tha sinn a' dol a shealltainn? Ò, tha sinn a' dol a choimhead air tìr a' mhurain. Seallaidh mi dhut, sin loidhne a trì, tìr a' mhurain, loidhne a ceithir. Sin e. Trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain, is seallaidh mi dhut tìr a' mhurain. Agus 's ann mar sin a tha am fonn a' dol cuideachd, tha e a' dol, trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain, is seallaidh mi dhut tìr a' mhurain. A bheil sibh ag iarraidh sin fheuchainn còmhla riumsa? Tha e a' dol mar seo. Trobhad is coisich rium. Feuch sin. Trobhad is coisich rium. Agus an uair sin, ri taobh a' chuain. Feuch sin. Ri taobh a' chuain. Treasamh loidhne, is seallaidh mi dhut. Feuchaibh sin. Is seallaidh mi dhut. An loidhne mu dheireadh. Tìr a' mhurain. Feuchaibh sin. Tìr a' mhurain. Tha e doirbh sin a dhèanamh ann an loidhnichean fa leth, nach eil? Tha e fada nas fhasa na ceithir loidhnichean a chur còmhla. Sin a nì sinn. Aon, dhà, trì, ceithir. Trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain, is seallaidh mi dhut tìr a' mhurain. Nì sinn aon uair eile. Trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain, is seallaidh mi dhut tìr a' mhurain. Feuchaidh sinn air a' chiad rann a-rithist. Fàilte gu mo dhàn, sìol is meas nam bàrd, am foghar bha feitheamh orm bhon là bha mi òg. Is an t-sèist a-nis. Trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain, is seallaidh mi dhut tìr a' mhurain. Math dha-rìribh, bha sin uabhasach math. Agus ma tha duine sam bith agaibh a' faireachdainn gu bheil sibh feumach air beagan a bharrachd practice, chì sibh ceangal anns an chat far a bheil video ri lorg, nì beagan teagaisg a bharrachd air an òran bhrèagha seo. Nise, gach latha bidh mi a' bruidhinn mun cuspair sònraichte, cuspair a dh'innseas dhuinn barrachd mun a' Ghàidhlig agus cuideachd mu na daoine a bhios ga bruidhinn. Agus an-diugh 's e cultar cuspair an latha. Agus a-rithist, cuspair mòr a tha sin a' gabhail a-steach iomadh rud, mar eisimpleir cànain, biadh, ceòl, ealain, traidiseanan, cleachdaidhean is gu leòr eile. Agus shaoil mi gum biodh e inntinneach coimhead air rudeigin air am bi gach duine agaibh eòlach, ach 's dòcha nach eil sibh buileach cinnteach cò às a tha i a' tighinn. Dè th' ann ach clòimh no tartan. Agus 's dòcha gum b' urrainn dhuibh a dhol dhan an chat an-dràsta agus innse dhomh, dè seòrsa aodach, tha aon rud ann gu sònraichte a tha air a dhèanamh le tartan. Feuch an cuir sibh ann, tha mise a' dol a choimhead anns an chat, chì mi ma tha freagairtean a' nochdadh. Dè tha iad a' dèanamh à tartan? Rud a chì thu aig bainnsean, aig cèilidh, air fir gu sònraichte, ma tha fios agaibh, cuiribh sin a-steach dhan an chat. Agus 's e facal a tha a' tòiseachadh le F, le F. 'S dòcha gum bi sibh eòlach air seo. Dè th' ann ach fèileadh. Fèileadh, no kilt. Agus gu h-eachdraidheil, bhiodh, ò, tha mi a' faicinn cuid a' cur sin a-steach a-nis, 's math a rinn sibh a fhuair ceart sin. Agus gu h-eachdraidheil bhiodh tartan aig gach cinnidh, aig gach teaghlach, no uaireannan aig gach baile, no gach sgìre. Agus b' e rud a-mhàin dhaibh fhèin a bha sin, gus an aithnicheadh daoine cò iad. Ach ciamar a bha iad a' dèanamh tartan? Uill, an toiseach, bhiodh clòimh chaorach agad. Agus às dèidh dhut sin a ghlanadh, dh'fheumadh tu a chàrdadh no a chìreadh gus am biodh e mìn, gus am biodh e rèidh agus deiseil airson rudeigin a dhèanamh. Agus an uair sin, dh'fhaodadh tu dathan a chur anns a' chlòimh, gus pàtranan a dhèanamh, agus chì thu gu tric ann am fèilidhean gu bheil diofar dhathan ann. 'S dòcha gu bheil pìosan ann a tha ruadh, no buidhe, no uaine, no gorm, no glas. Agus gu tric 's iad lusan, no planntrais, crotal, no còinneach, moss, a chleachdadh tu airson an dath sin. Ach gus feuchainn ri rudeigin a dhèanamh leis a' chlòimh, dh'fheumadh tu a snìomh ann an cuibhle. Agus chan eil fhios agam am faca duine agaibh riamh cuibhle-snìomh. Bha tè dhiubh ann an Sleeping Beauty, bheil cuimhne agaibh, gun do chuir i am meur air an t-snàthad, agus an uair sin rachadh i a chadal airson, chan eil fhios agam cia mheud bliadhna a chaidil i. Ach anns na seann làithean, 's e cuibhle-snìomh a chleachdadh iad airson a' chlò seo a shnìomh. Agus bha iad air leth cumanta, bhiodh rud ann, pedal ann, a chleachdadh tu le do chois, agus gu tric ghabhadh daoine òran fhad 's a bha iad a' dèanamh sin, bhiodh a' dol mun cuairt agus mun cuairt. 'S dòcha gun cuala sibh an t-òran Abair Cuibhle, 's e òran mu dheidhinn cuibhle-snìomh a tha seo, is e a' dol mar sin. Abair cuibhle, abair cuibhle, abair, abair cuibhle, abair cuibhle, abair cuibhle, abair, abair cuibhle. 'S dòcha gu bheil cuibhle-snìomh aig cuid agaibh, ach mura faca sibh riamh cuibhle mar seo, seo agaibh video beag a dh'innseas dhuinn mar a thèid a cleachdadh. Nach eil siud inntinneach? Agus cho luath 's a bha na snàithlean, the threads, deiseil, rachadh tu dhan a' bheairt, no dhan a' loom. Agus b' e inneal a bha sin a dh'obraicheadh tu le do chasan a-rithist, gus snàithlean fhighe còmhla agus dhèanadh sin pàtran dhut. Agus bhiodh, uill, na ceudan de shnàithlean ann, agus bhiodh pàtran sònraichte agad fhèin. Agus bha seo caran coltach ri rothaireachd, ghluaiseadh tu do chasan a-nuas 's a-nìos, agus bidh video mar sin againn an ceann tacain gus sin a shealltainn dhut. Ach ged as ann gu tric san latha an-diugh a tha an obair seo ga dèanamh le inneal, tha breabadairean, no weavers, breabadairean, fhathast ann. Gu tric, chithear breabadairean gu h-àraidh ann an Leòdhas na Hearadh, agus san Eilean Sgitheanach, agus cinnteach ann an iomadh àite eile, agus bidh beairt fhathast aca fhèin, agus nì iad an obair mhìorbhaileach seo, agus abair gur e sgil a th' ann, mar a chì sibh anns a' video a leanas. Abair obair inntinneach agus, ho, bhiodh do chasan sgìth a' dèanamh na h-obrach sin, ach is an ath phìos air an t-slighe dhan a' chlòimh. 'S ann fiù 's nas sgìthe buileach a bhiodh tu, saoilidh mi, leis cho luath 's a bhiodh pìos clòimh agad, dh'fheumadh tu a luathadh. Agus tha sin a' ciallachadh gum biodh tu ga bualadh air bòrd le do làmhan, ga chur air ais 's air adhart, air ais 's air adhart, gus am fàsadh i nas lugha. Agus b' e obair dhoirbh sgìtheil a bha sin, le bhith a' cleachdadh do ghàirdeanan an turas-sa, agus saoilidh mi gum biodh mo ghàirdeanan claoidhte às dèidh beagan ùine gun dhùthaich sin a dhèanamh tron an latha air fad. Gu tric 's e boireannaich a bhiodh a' dèanamh sin ann an Alba, agus ghabhadh iad òrain aig an aon àm. Bhiodh aon neach ag innse sgeulachd tron òran, agus chuireadh a h-uile duine taic rithe às an dèidh. Agus anns an obair seo, a' luathadh na clòimhe, bha iomadh ceum ann. An toiseach, dh'fheumadh tu a' chlò a bhogadh ann an uisge agus ammonia, no mùin, agus dh'fheumadh tu an uair sin a phasgadh gus am biodh i a cheart cho fliuch. An uair sin, sguabadh tu cuideachd i le siabann gus am biodh i bog agus mìn, agus ghluaiseadh tu air ais 's air adhart, air ais 's air adhart e. Thachradh sin iomadh turas mus robh i deiseil son a phasgadh aig deireadh a' ghnothaich. Agus tha video againn a tha a' sealltainn mar a tha seo ag obair. Chì sibh mar a tha na boireannaich a' dèiligeadh ris a' chlòimh, agus 's dòcha gun cluinn sibh gu bheil diofar anns na h-òrain a tha iad a' gabhail. Nuair a tha a' chlò trom, 's e òran luath, rud beag slaodach, car mall a dh'fhàsas iad, ach cho luath 's a tha a' chlòimh rud beag nas tinne, nuair a tha i nas aotruime, 's iad òrain nas sgiobalta a tha aca. Agus tha sgioba luaidh Inbhir Chluaidh an-dràsta ag obair air pìos clò a chaidh a dhèanamh anns an Eilean Sgitheanach le breabadairean an Eilein Sgitheanaich. Ach èistibh gu dlùth airson nan òran agus an diofar a tha eatarra. That much anyway on yours. It's lovely and soft. And I would say that the luaidh process has worked okay. Nach math a rinn iad, abair obair a tha aca, chòrd e rium a' feuchainn, ach chan eil fhios agam am bi seo làidir gu leòr. Agus a chàirdean, tha mi an dòchas gun robh sibh ag èisteachd gu dlùth leis na chaidh a ràdh an sin, agus cuideachd na chaidh a ràdh na bu tràithe, leis gum bi ceistean an sin a dh'aithghearr, ach taing mhòr an toiseach do bhreabadairean an Eilein Sgitheanaich agus an tè Niamh a chunnaic sinn sa video na bu tràithe airson na h-obrach mìorbhaileach a rinn iad. Nise, tha sinn a' dol a chumail ar n-fharpais againn. Cluichibh an ceòl! Nise, bidh còig ceistean againn a-rithist le trì roghainnean airson gach tè dhiubh. Leughaidh mise a-mach iad, nochdaidh na polls anns an chat, agus cha leig sibh leas ach brùthadh air an fhreagairt cheart. 10 diogan a-mhàin agaibh. Sin e airson ceistean a fhreagairt. Tha sin a' ciallachadh gum feum sibh a bhith sgiobalta agus feumaidh sinn tòiseachadh ma-thà. Ceist a h-aon, càit a bheil Bun-sgoil Beinn Chamshron? A bheil i ann an Sruighlea, a bheil i ann an Cille Bhrìghde an Ear, no a bheil i ann an Steòrnabhagh? Cuiribh a-steach ur freagairt an-dràsta fhèin. Ho, cha robh mòran ùine ann, nach robh, ach seall cho math 's a rinn a' chuid as motha agaibh. Bha co-dhiù 80% agaibh ceart, 's ann ann an Cille Bhrìghde an Ear a tha Bun-sgoil Beinn Chamshron. Ceist a dhà, agus tha mi an dòchas gun robh sibh ag èisteachd gu dlùth nuair a bha mi a' bruidhinn mun òran, leis gu robh a' cheist sin, leis gu bheil a' cheist sin ceangailte ri sin. Càit am bi murran a' fàs? Tìr a' mhurrain, càit am bi murran a' fàs? Anns a' ghàrradh, air an tràigh, no air a' mhachair? Anns a' ghàrradh, air an tràigh, air a' mhachair. Siuthadaibh. Agus tòrr agaibh uabhasach sgiobalta, tha mi a' faicinn, agus a' chuid as motha agaibh ceart cuideachd. 'S ann air a' mhachair a tha murran a' fàs, ri taobh a' chuain, 's math a rinn sibh, mar a tha anns an òran. Ceist a trì ma-thà, cuir crìoch air an loidhne seo. Trobhad is coisich rium ri taobh dè? Ri taobh na mara, ri taobh a' chuain, no ri taobh na fairge? Dè na faclan a nochdadh anns an òran? Trobhad is coisich rium ri taobh na mara, a' chuain, na fairge. Glè mhath. Agus ged a tha iad uile a' ciallachadh the sea, anns an òran, trobhad is coisich rium ri taobh a' chuain. Sin an tè cheart. Ceist a ceithir. Dè seòrsa inneal a bha a' snìomh anns na videothan againn agus mar phàirt den phroiseas a bhith a' dèanamh fèileadh? Cuibhle-shnìomh, tractar-snìomh, no cìr-snìomh? Aon, dhà, trì. Siuthadaibh an-dràsta. A-rithist, a' chuid as motha agaibh ceart. Ged a bu mhath leam gun robh tractar-snìomh ann, no cìr-snìomh a bha beag bìodach, 's e cuibhle-shnìomh am facal ceart. Agus seo a' cheist mu dheireadh. Bha na tartain dhiofraichte a' samhlachadh diofar dè? Diofar theaghlaichean no chinnean, diofar sgiobaidhean spòrs no diofar sgoiltean? Cuiribh a-steach ur freagairt an-dràsta fhèin. Ò, dè tha mi a' faicinn, a bheil sibh ceart? Tòrr fhreagairtean a' tighinn a-steach an-dràsta agus mar a shaoil a h-uile duine agaibh ag èisteachd, 's e diofar theaghlaichean no chinnean a bha ann bho thùs. 'S math a rinn sibh uile. Agus tha sinn deiseil airson an-diugh, 100,000 taing airson a bhith còmhla rinn. Fhad 's a tha sibh an seo, 's dòcha gur e dùbhlan a tha seo dhuibh. Ma tha sibh ag iarraidh tartan a chruthachadh dhuibh fhèin, faodaidh sibh sin a dhèanamh le bhith a' cleachdadh ceangal a tha an-dràsta a' nochdadh anns a' chat. Bheir sin cruth dhuibh air fèileadh, agus bhiodh e uabhasach snog na tartain agaibh fhèin fhaicinn, dh'fhaodadh sibh dath sam bith a chleachdadh, agus ma tha an sgoil agaibh air na meadhanan sòisealta, nach seall sibh dhuinn na rinn sibh aig SN Gàidhlig air a sgrìobhadh ann an Gàidhlig, no a bhith a' cleachdadh an taga-hais Seachdain na Gàidhlig. Ach gu mì-fhortanach, a chàirdean, airson an-diugh, tha an t-àm ann falbh. Tha mi an dòchas gum bi sibh air ais nar cuideachd a-màireach airson tuilleadh flòigh ann an Gàidhlig, agus nach mi a tha dèanamh fiughair ris a sin. Ach bhuam fhìn, Joy, an-dràsta fhèin, mar sin leibh.